Igikorwa duheje kurangurira ngaha mu banki nkuru y'igihugu, nkuko mubibonye, duheje kuza gutanga intererano y'abagumyabanga baba mu gihugu c'Ubwongereza na Irlande hamwe na Pays-Bas, bavyita ngo Royaume Uni. Tukaba duheje gutanga rero intererano y'amatora twimirije mu mwaka w'2020. Igikorwa cacu tuba tuje gutanga aya mahera ngaha aye ku banki nkuru y'igihugu ijanye n'intererano y'amatora. Intererano duheje gutanga ingana n'imiliyoni 2.5 y'amafaranga y'amarundi. Tuyatanze kugira ngo duterere nk'abandi Barundi bose bariko baraterera, kubera igikorwa twimirije gikomeye gose co gutunganya amatora mu mwaka w'2020. Mbega ni iki musaba abandi Barundi baba mu bindi bihugu? Ikintu dusaba ni abandi Barundi baba mu bindi bihugu, n'akamo twamaze ko turabatera, nuko nabo nyene bonyaruka kugira ngo baze guterera iki gikorwa gikomeye, kugira ngo twebwe Abarundi bari ngaha mu gihugu n'Abarundi bari hanze twumve ko nadushobora gukora tukitunganya, tugatunganya amatora y'igihugu cacu atawundi muntu arinze, utiriwe turazera hanze.